Feimile a fiú orchar Tinkercad ná team Leabharlann seo mar go mid síos isteach san leoran agus na filteáin a tal ar fáill sin. Má ghlachann tú d'am agus mé hén tú síos fríd na rudaí tá deantain seán san Leabharlann, haglaat manan cruúhanna samúil a rawnú a haglaat usaid do chuid obair féin mar tal ar feiceáil an seo hagann agus méidir go fríd coppla cinna gur team na Leabharlann seo. Seo cin deas an seo. Braille, haglinn Braille a háir dear an plán obair agus ag buint usaid is an mó áthí an seo, haglinn focail a scríbiste agus chuir sé an Braille dúnin sin ar an lehanana. Má heag tú ar min saola bí a bhfuil sama go donna agus bóile é chuineal, haglaat é chuir isteach na rudaí is fearr leat nó do chuid favorites mar tá deantain seo team Leabharlann agus heag go sé a filteán favorites nó rudaí is fearr leat ag pointir bí. Haglaat feiceáil an seo chuid donna min saola tá coníiste gomsa an san filteán céanna an filteán favorites. Tá cead cinan na gciníthe seo tá chuid sriant é héana buint lefa mar hampla an cin seo tá tarní sé seagam tá sé le go mar tús ar octagon a heaglam sinna airthú síos an seo ar team Leabharlann. Seo sampla de chuid den obair a heaglaat fála sí sa Leabharlann agus an dóid é airthú a áras is fearr den obair a tutú féinní deanú. Clacht am agus ag fríd agus heaglaat go bís míle agus an san filteán favorites a gin dearú.